Elmari hommikujutt. Tere hommikust, täna on meil küras Lauri Liiv. Tere hommikust. Ja täna saame rääkida sellisest ägedast kontserdist nagu kolm meest, naine ja kontsert. Just nii. See pealkiri meenutab hoopis midagi muud, ühte komöödiat vanastajast. Oled sa seda näinud? Jaa, ma olen seda näinud. Mees, naine ja kontsert. See oli vist, ma ei tea, kas 70. Või 80. Algus või kuskil seal. Eino Baskin, Ita Ever, Tõnu Aav mängisid seal. Ma olen seda isegi mitu korda telekast näinud. Ma mäletan, et lapsena sai ikka nagu lustitud seda vaadates koos perega mitmeid kordi. Nii et see oli väga, väga, väga meeleolukas komöödia, jah. Aga meie kontserdid ei ole nüüd inspireeritud sellest näitemängust, et tegemist on tegelikult sellise kavaga, kus me oleme otsinud siis välja sellised kauneimaid eestikeelseid tekste läbi aegade, ütleme siis ärkamisajast kuni tänapäevani. Ja siis koos Nelelis Vaikso, Märt Avandi ja Johan Randverega kanname neid ette. Nii muusikas kui ka siis Märt loeb vahele ilusamaid Eesti luuletusi. Aga miks selline pealkiri? Sellepärast, et kuidagi otsisime sinna sellest õiget pealkirja ja mõtlesime ja siis kuidagi tekis selline tunne, et see on selline meeleoluke, sest kontsert vaatamata sellele, et tegemist on nagu justkui luulekavaga ja sellise ilu ja poeesia ülistamisega, siis tegelikult ma arvan, ta tuleb ka samas humoorikas, sellepärast, et kõik inimesed, kes seal meil laval on üsna hea sellise huumorisoolikaga. Ja me tahaks, et sellest tuleks selline humoorikas, samas kohati puudutav ära olemine. Miks see kord läheneda ühele kontserdile ja selle koostamisele just läbi teksti? Kuidagi nagu tundus nii. Meil tegelikult see mõte, selle kontserdi mõte on Eleliisiga olnud juba mitu aastat peas, aga kuidagi me ei ole suutnud seda realiseerida, küll ei klappinud graafikud, küll me ei leidnud sinna õiget näitlejat, meil oli alguses peale ideed, et me tahaksime kaasata ühe näitleja, kes loeks luuletusi ja kes meie endaga kuidagi niimoodi haakuks persoonina. Ja põhjused olid erinevaid, aga see soov oli meil Eleliisiga jah, et kuna Eesti keel on ikkagi niivõrd kaunis ja neid tekste ja siukseid kauneid on niivõrd palju, et kuidagi tahtsime teha selle kontserti pühendusega meie ilusale keelele. Kui palju sa loed ise luuletusi või on sul niimoodi tagataskus oma lemmikud kohe teada? Ma pigem ise tegelikult olen rohkem proosavend, et ma loen küll, aga pigem võib-olla proosat, mis ei tähenda seda, et me oleks luuletusi lugenud. No kui Eesti luuletajatest rääkida, muidugi tuleb meelde kohe Kristiina Ehin, minu mõnest kaasaegsetest, kes kirjutab väga häid tekste, tuleb meelde loomulikult klassikutest, Juhan Liiv, siis näiteks minu mõnest kaasaegsest klassikast rääkides Jürgen Rooste, ja Jaan Pehk ja kes on sellised head värsimeistid. Et ma loen tegelikult aegajalt hea meelega, aga ma ei ole selline regulaarne luule lemb, nagu öeldakse. Et, aga ise tagataskus mul luuletus ei ole, et mul see soolikas nagu puudub, et need ise kirjutada. Kui kriitiline sa oma töös oled, kui sul tuleb mõni poplaul laulmisele või muusikalilaval, kus ju hästi palju tõlkeid kasutatakse, et palju sa vaatad seda teksti sellise altkulmupilguga? Ma ei tea, kas just algkulmu pilkuga, aga ma kindlasti teksti suhtes olen, ma ei tea, kas just kriitiline, aga on väga oluline, et see tekst, mis sa laulad, punkt üks, et ta kannaks endast mingisugust sisu või mõtet, mida vanemaks ma saan selle rohkem, ma nagu armastan seda. Ja muidugi teine asi on lihtsalt, et head luuletajad ja head laulusõnade kirjutajad, nad kuidagi tajuvad lauljat ja oskavad kirjutada sellised tekstid, mis punkt üks on väga hästi lauldavad, punkt üks kannavad mõtet ja punkt kolm on siis kõigele lisaks veel poeetilised ja laulvad. Suured korporatsioonid, no ma mõtlen siin autotootjaid ja elektroonikatootjaid, on tihti peale sunnitud eesti keelde oma manuaale tõlkima. Mis sa arvad, kas sellised suuri muusikale, mis on tõesti maailma lavadel, üldse peaks eesti keelde tõlkima? Ma arvan, et ikka peaks, sellepärast, et me mängime ju Eestis Eesti publikule
Ja inglis keeles loomulikult originaalis on ju see noh, tekst võibolla kõige kompaktsem, nii nagu ta autoritel mõeldud on. Aga teisest küljest jällegi ma leian, et publikule peaks lugu jõudma kohale ikkagi nii hästi kui võimalik ja ma arvan, et kõige paremust teha ikkagi emakeeles. Ja õnneks on Eestis väga häid muusikalide tõlkijad, kui siin võib kohe välja tuua Vilu Kangur ja Tõnu Oja või Leelo Tungal, Kirke Kangro, kes on noh, väga paljud muusikalid teinud ja kindlasti on neid veel. Et näiteks nende nimetatud inimeste tekstid on alati väga, väga kuidagi nad otsivad mingi sellise nurga, mis just sobiks siia meile ja meie aega, või ütleme eestlase hingega, loomulikult sa ei saa tõlkida kõike nagu otse, aga samas seda pidi, et lugu ise, originaal lugu ise ära ei kaoks, et mina olen väga eesti keeles laulmise poolt. Sõnast oleme me nüüd hästi palju rääkinud. Mõned vihjed, Lauri, tahan ma ka välja pressida. Mis on need laulud, mis tulevad? Kolm meest, naine ja kontsert kavas. Seal on väga erinevaid asju, et seal saab kuulata ärkamisaegseid lugusid, näiteks ma arvan, et sellist lugu nagu näiteks Oh, laula ja hõiska saab kuulata. Siis saab kuulata lugu nimega Kuula. Ott Leplandi lugu ja täiesti sellises uues ja väga värskes seades. Ja siis saab näiteks kuulata, ma ei ütleks need lugusid välja, aga meil tuleb selline tore, kuna ajastud, me noh, läbime nagu kõik ajastud ärkamise ajast tänapäevani, siis kindlasti tuleb ettekandele üks humoorikas valika nõukogudeaegsetest lauludest, sellepärast, et ka sellel ajal ju kirjutati lugusid ja need tekstid olid muidugi üsna tobedad tänapäeval eriti, kui sa neid niimoodi võtad tõsiselt, et siis tuleb selline põimik, siis kindlasti Eesti folkloorist lähtudes, ma arvan, me teeme oma seade loole kaugel külas. Rohkem ei tahaks ette öelda. See on juba päris ahvatlev kava. Igal juhul suure täh sulle, Lauri Liiv, täna hommikul meile külla tulemast ja kolm meest naine kontsert. Üle Eesti ja kokku 14 kontserti. Nii et jälgige reklaami. Palju edu! Aitäh!